Hola a todos, bienvenidos a una nueva actividad pedagógica para los más pequeños. Soy yo, Benedicto Mostacilla Marmolejo, docente de educación inicial en el Colegio Débora Arango Pérez. La actividad de hoy está encaminada a fortalecer las habilidades comunicativas de los niños desde la diferenciación y clasificación de animales según su hábitat. Además, vamos a discriminar los sonidos iniciales de las palabras teniendo en cuenta las consonantes. Por último, pretendemos aumentar muchísimo su vocabulario. Bienvenidos. Hola corazones, qué rico encontrarme de nuevo con ustedes. ¿Cómo están? Yo estoy muy bien. ¿Recuerdan la actividad que hicieron con la profe Patti? Que ella nos habló de su mascota. Pues eso me dio una idea para trabajar con ustedes hoy. Y les tengo una sorpresita. Pero es un secreto, solo lo van a saber ustedes y yo. Resulta que la profe Patti nos habló de su mascota Pogo y yo les tengo una sorpresita por aquí. Les presento a Malí. Malí es una perrita. Es chiquitica, tiene 2 meses y apenas está aprendiendo a relacionarse y a crecer. Es muy linda y muy querendona. Malí me inspiró para hacer la clase con ustedes hoy, para que aprendamos otras palabras y otros animales que no conocíamos. También vamos a aprender con ellos a pronunciar mejor las palabras y a conocer las consonantes que conforman el abecedario y los sonidos del alfabeto. ¿Vamos a trabajar? Vamos a dejar a Malí que se vaya a jugar y nosotros vamos a ponernos muy pilos a hacer nuestro ejercicio. ¡Vengan! Animales domésticos. Son los animales que pueden estar cerca de las personas porque no representan mayor peligro. Cuando viven en nuestra casa y son nuestra compañía, los llamamos mascotas. Algunas familias tienen gatos, otros conejos, perros, hámsters y algunos más tienen loritos o canarios. Los animales salvajes son animales que viven en las selvas, en las praderas o en el mar. Son animales muy grandes, algunos pueden ser pequeños, pero igual representan peligro para las personas por su comportamiento. Por eso no pueden vivir con nosotros. Algunos de ellos los ves en el ejemplo. Hay jirafas, tiburones, leopardos y muchos otros. Los animales de granja nos ofrecen mucha utilidad. De ellos nos podemos servir para alimentarnos y para muchas otras cosas. Por ejemplo, de las gallinas obtenemos la carne y los huevitos. Los caballos nos pueden servir para transportarnos. De las vacas obtenemos el cuero, la lechecita para hacer queso o yogur y también podemos obtener su carne. ¿Qué otros animales de granja conoces tú? Te presento el tablero de autoconsulta. Con él vamos a conocer las letras del abecedario, sus sonidos, a través de muchos animales, unos que ya conocemos y otros muy raros. ¿Ves algunas letras que están en color rojo? Sí, esas ya las conocemos, ¿verdad? Son algunas vocales. Mira, con la primera vocal que está arriba a la izquierda, encontramos el águila. Águila se pronuncia con la vocal A. Debajo del águila tenemos la vocal E. Con la letra E decimos estrella de mar. Al otro lado, observa, tenemos la vocal I. Con la I decimos iguana. Y empezamos a conocer las consonantes con su sonido. Con la letra B te presento al babuino. El babuino es un mamífero que es familiar de los monos. Con la letra C tenemos el conejo.
El sonido sh lo tenemos con el chimpancé. Con la letra D decimos dromedario. La letra F nos presenta el flamenco. Con la G decimos gallo. Y aunque la H no suena, la necesitamos para escribir hipopótamo. Con la J pronunciamos la palabra jabalí. La K nos sirve para pronunciar la palabra koala. Con la letra L decimos león. El sonido Y nos sirve para pronunciar la palabra llama. La letra M nos sirve para pronunciar la palabra mofeta. ¿Cuántos animales nuevos hemos aprendido, chicos? Vamos con más sonidos y con más animales. Con la letra N te presento el narval. Es un pez muy grande con una particularidad. Al frente de su cabeza tiene un largo diente que le sirve para cazar y alimentarse. La letra ñ nos presenta al ñandú. Es un ave que no puede volar y es primo del avestruz, un poquito más pequeño pero igual de veloz. Enseguida de ñandú tenemos otra vocal que ya conocíamos. Es la que nos presenta el ornitorrinco. Es un animal muy raro. Es un mamífero, pero tiene un pico de pato y curiosamente pone huevos. Con la letra P te presento al pulpo. Es un animal que vive en el mar y tiene 8 largos tentáculos. La letra Q nos presenta un animal maravilloso. Es un ave que se llama quetzal. Se caracteriza por tener hermosos colores y es el ave nacional de un hermoso país que se llama Guatemala. El sonido inicial de la R suena muy fuerte y nos presenta al rinoceronte. Es un animal salvaje, grande y muy pesado. El sonido R, cuando no está iniciando, se escribe 2 veces y nos suena en la palabra perro. La letra S nos presenta a un animalito muy pequeñito. Es un insecto y se llama saltamontes. Con la letra T te presento al tucán. Es un ave hermosísima. Tiene brillantes colores en sus plumas y en su pico. Vive en los árboles de las selvas. Enseguida tenemos otra ave que nos presenta la última vocal que ya conocíamos. Es la U de urraca. La urraca es un ave muy parlanchina. La siguiente letra es la letra que se llama V. No es B corta, se llama V. Y con ella pronunciamos el nombre de este hermoso animal de granja que se llama vaca. Mira qué hermoso animalito. Es primo del canguro. También vive en ese país que se llama Australia. Este animalito se llama wallaby y se pronuncia con la letra W.
Con la X te presento a la rana más gorda y más grande que hay. Se llama Xenopus y también vive en Australia. La letra Y nos presenta el yak. Es un animal primo de la vaca, pero es muy grande, muy pesado y muy peludo. Y para terminar nuestro abecedario de animales, te presento la letra Z con el zorro. Uy, chicos, hemos aprendido mucho. ¿Qué cantidad de animales raros y novedosos hemos encontrado hoy, no les parece? ¿Qué tal esa cantidad de animales que conocimos y ese montón de palabras nuevas? Genial, ¿no? Vamos a poder hablar mucho de muchas cosas. Vamos a recordar en este momento algunos de los animalitos nuevos que conocimos. Babuino, chimpancé. Acuérdense que esos dos vienen de la familia de los monos. Dromedario, flamenco, jabalí, tucán, urraca. Estas dos, acuérdense que son aves. Wallaby, ¿se acuerdan que es parecido al canguro? Xenopus, esa es la rana más gorda que existe. Yak, mofeta, narval, ñandú, ornitorrinco y quetzal. Vamos a repasar esas palabritas frente a un espejo y vamos también a pronunciarlas muy despacio para que podamos hacer ejercicios en nuestra boquita y pronunciar mejor. Recuerda que en casa hay una tareita muy divertida para hacer. Seguro que van a estar contentos en familia haciéndola juntos. Por ahora me despido, corazones, con Malí, que está que se duerme. Les mandamos muchos besitos y nos vemos en la próxima. Bye bye.